Dan mungkin kalian bertanya, apa aja misteri yang ada di pulau ini? Tapi sesuatu yang buruk terjadi. Loh, loh. Kenapa tiba-tiba? Oh no, pesawatnya. Aku kebangun di tempat asing yang aku sendiri nggak tahu ini di mana. Tapi yang pasti ini bukan rumahku sendiri. Bahkan aku coba inget-inget lagi, aku nggak bisa inget apapun guys. Tentang kenapa aku di sini. Siapa yang ngebawa aku ke sini?